សូមជម្រាបសួរទស្សនិកជនជាទីគោរពនៃទីមេត្រីសូមស្វាគមន៍ថ្មីម្ដងទៀតមកកាន់កម្មវិធីវេទិកាអចលអ្នកទ្របដែលកំពុងដំណងនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងគឺតែងតែផ្ដល់នៅឱកាសដល់អ្នកជំនាញលើវិសាអចលអ្នកទ្របបានចែករំលែកដល់បទពិសោធន៍ក៏ដូចជាទស្សនវិស័យដែលត្រឹមត្រូវជូនដល់ទស្សនិកជនដល់នៅកន្លែងសំខាន់ដល់ធុរកិច្ចជនដែលចង់វិនិយោគលើវិសាអចលអ្នកទ្របហើយនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងក៏ចង់បង្ហាញអំពីសក្តានុពលនៃបច្ចុប្បន្នភាពលើវិស័យអចលនៈទ្រព្យនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងផងដែរនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះកម្មវិធីវេទិកាអចលនៈទ្រព្យនិងក្រុមការងារបានធ្វើដំណើរមកដល់ខេត្តកំពង់ឆ្នាំងដើម្បីស្វែងយល់ក៏ដូចជាទទួលបាននូវចំណេះដឹងថ្មីនៅក្នុងសប្តាហ៍ថ្មីនេះទាក់ទងជាមួយនឹងវិស័យអចលនៈទ្រព្យនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាក៏ដូចជាវិស័យអចលនៈទ្រព្យនៅខេត្តកំពង់ឆ្នាំងតរដូច្នេះយើងនឹងជួបជាមួយនឹងវិក្កាមកិត្តិយសដែលជាស្ថាបនិកនៃ Green Resort ដូច្នេះជួបជាមួយនឹងគាត់ទាំងអស់គ្នាខ្ញុំបានជំរាបជូនអបាញ់មិញថានៅក្នុងសប្តាហ៍នេះកម្មវិធីវេទិកាអចលនៈទ្រព្យនឹងជួបសំណេះសំណាលក៏ដូចជាទទួលបាននូវចំណេះដឹងថ្មីមួយទៀតនៃការចែករំលែកពីវិក្កាមកិត្តិយសនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះដែលគាត់គឺជាស្ថាបនិកនៃ Green Resort ឃើញថានៅពេលដែលយើងធ្វើដំណើរមកគឺថាស្អាតមែនទែនចំពោះ Green Resort គឺនៅជាប់នឹងជើងភ្នំហើយមានកន្លែងទទួលនៅទស្សនិកជនជាច្រើនអតិថិជនជាច្រើនតាក់ទងជាមួយនឹងសេវាកម្ម Resort នៅទីនេះដូច្នេះចង់ដឹងថាតើវិស័យអចលនៈទ្រព្យនៃទឹកដីខេត្តកំពង់ឆ្នាំងចាគឺ Green Resort នេះមានការចាប់ផ្ដើមយ៉ាងណាក៏ដូចជាមានទស្សនៈអ្វីខ្លះដែលតាក់ទងជាមួយនឹងការកកើតឡើងនៃ Green Resort នេះដូច្នេះសូមជួបជាមួយនឹងស្ថាបនិកនៃចា Green Resort តែម្ដងចាជំរាបសួរបងចាជំរាបសួរសុខសប្បាយធម្មតាចាចាសូមបងជំរាបជូនឈ្មោះក៏ដូចជាណែនាំខ្លួនទៅកាន់ទស្សនិកជនចាបាទជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាខ្ញុំបាទឈ្មោះគឹមហួរគឺជាស្ថាបនិកនៃគម្រោង Green Resort ដែលមានទីតាំងនៅក្នុងខេត្តកំពង់ឆ្នាំងភូមិក្រាំងស្គៀខាងត្បូងឃុំក្រាំងស្គៀស្រុកទឹកខុសចានេះខ្ញុំនៅក្រុមការងារបានធ្វើដំណើរមកគឺថាមានភាពតាក់ទាញមែនតើជាមួយនឹងចា Resort Green Resort នេះគឺថានៅជាប់នឹងជើងភ្នំហើយអ្វីដែលសំខាន់នៅ background ខាងក្រោយនេះគឺមានទឹកធ្លាក់មានស្ពានមើលទៅគួរជាទីចាប់អារម្មណ៍មែនតើចានៅទីនេះមានសេវាកម្មអ្វីខ្លះដែរជូនដល់អតិថិជនចាការពិតនៅកន្លែងនេះវាគ្រាន់តែជាគម្រោងឯងយើងទំកសាងកន្លែងនេះបានរយៈពេល1ឆ្នាំប៉ុន្តែ1ឆ្នាំនេះយើងអាចទទួលភ្ញៀវបានដូចជាភ្ញៀវគាត់អាចមកលេងកន្លែងនេះសម្រាប់គាត់អាចចង់ថតរូបជាមួយនឹងផ្កាព្រោះកន្លែងយើងគឺយើងធ្វើវាលការមួយដែលធំដែរបាទហើយមួយទៀតយើងមានអាចលេងទឹកបានដូចជាទឹកជ្រោះនៅខាងក្រោយនេះបាទហើយយើងមានអាហារដ្ឋានអញ្ចឹងរយៈពេលឥឡូវនេះគាត់អាចមកបានប៉ុណ្្នឹងសិនបាទប្រហែលជា4 5ខែខាងមុខបងប្អូនអាចមកស្នាក់គេងសម្រាប់លំហែបានដែរហើយឥឡូវនេះក៏យើងអាចបោះតង់បានដែរចាប៉ុន្តែពិសេសមែនតើនេះខ្ញុំចង់ដឹងបន្ថែមទៀតថាតើចំពោះ Green Resort បង្កើតឡើងនៅក្នុងឆ្នាំណាខែណាហើយចំពោះនៅទឹកដីនេះមានគេហៅថាអចលនៈទ្រព្យប្រភេទណាដែរនៅកន្លែងនេះគឺយើងបង្កើតបានរយៈពេល1ឆ្នាំ1ឆ្នាំជាងព្រោះខ្ញុំចាប់ដើមចូលធ្វើនៅកន្លែងនេះវាខែ5បាទបើយើងគិតទៅខែ5ខែ6ខែ7បណ្ដាយើងពេញធ្វើហ្មងចាប់ដើមពេញធ្វើគឺខែ7អញ្ចឹងវាបានមួយឆ្នាំជាងតិចតួចហើយអចលនៈទ្រព្យរបស់យើងធ្វើនៅទីនេះដីរបស់យើងធ្វើ Resort បណ្ដាយើងក៏មានធ្វើជាលក្ខណៈចំការលំហែកាយអញ្ចឹងចំការលំហែកាយហ្នឹងយើងធ្វើវានៅក្នុង Resort យើងតលម្ដងបាទក្នុងបរិវេណ Green Resort ហ្នឹងគឺយើងមានជ្រៀកជាដីទំហំ25ហើយដីទំហំ25ហ្នឹងគឺយើងមានដាំដំណាំនៅក្នុងដែរបាទយើងដាំដំណាំដូចជាមៀនដូងគូលែនទុរេនហើយនិងលម៉ាចា៎អញ្ចឹងអ្នកដែលទិញដីនៅក្នុងហ្នឹងគាត់អាចទទួលអត្ថប្រយោជន៍បានចា
còn ai lùm hai ban cao vi lùm hai còn ai chụp tour poly tầm nằm từ ngon hơn và hay còn con ai chụp tia rồi mình áp chua lại nhiều bề đầm lên green resort ngày này con chà khánh tha chị ti chập rõ mình tên nhưng trong trong đồng bằng tham thiết tha ta chụp pool green resort này cứ đôi chỉ miên tặng resort nâng pool đây lâu lụa tiệt chà khánh tha mình ca chập rõ mình tên hai đầu bảy tết ban chia cách tha dược ban chia resort phong hai dược ban chia lại cái nào chia đây lâu pool phong này cái chia đầm rải ca đã bỏ tiền để chốt rồi coi dạng nào đây các bác dương chọn ao miên mà nữ mau lên lại nấy bùa chia mà nữ để cho mau đầm bảy sân nặng nơi chạy chân trai rồi có ai có relax nó về đây có thơ ca trong sao mà đa còn nơi này nâng ca nghe có ai mau lại đi làm hai cái bàn hay nhưng trong vừa lại ní sầm nhà con đi hai con mau lên dân tới con mau sầm nhà lướt đây và con mến con ở trăm mai trở lại lôi lôi ca chua teo sầm nhà làm hai con mến teo sầm nhà làm hai con này hay à teo làm hai nó con ai rồi chuẩn nấu bàn vì năng tiền mà sân chỉ con ở mau làm hai thế mà tết ấy vẫn con mau mà đón bây giờ tết chỉ con sói con ai chua là nhiều và chẳng con có ai rồi chuẩn nấu mua cho nó không đang bàn này ai mỗi tết nhâm năm thì năm nó không nắng sầm nhà tha bà sân chia ôi chơi lỡ đây covid dân dân thì cho miền châu này sao nhiều thì cho khai chẳng có cả ai bán phao đi tận năm nó không nắng đây và chẳng dương ở ai tốt đây nắng tình hệ chào này và dương bán phao được không ai mỗi tết sầm nhà bom ôn mà lên thì là con mà lên tới con ai miền tận năm chơi hộp lại nó không nắng hộp phao mình chết bay máu liêm liêm rồi dạ à con trai anh nick nhóm có trang đăng bản tham kiệt đá chạy tôn chung một nâng green resort thà ta ở tầm hôm nay ca áp vị bọt nâng lơ đây mùi ní miên tầm hôn còn mán hoài miên sạp bản đập còn mán hết đã cho ruộng đây bà dương thằng ó vì chiên bụng bà giỏi hạt rốc cư bụng bà giỏi hạt xong bà giỏi tá hay dương miên sạp bản đập và dương cho đoàn đá sạp bản đập thông thông miên bay nè bà nâng này hay miên nhóm bà nè đai cái nông chủ nóng bay nè nâng hay bóng xiên bồn nát đây nâng hộp quá nhóm chà, vô khơi nhàng na đá ban chi bằng ca chi lạc nạ rin green resort hơi có miền chi lạc nạ ở phục đây lô lụa chà nó không ở đập bom đấy đam miền tầm hôm đây bảy bảy rồi hai ta chà chẳng vô khơi nhàng na đá mua là hai đập bom là rồi nhưng trong bậc cao cái lại lên mùi cái lại đập bom là hai mùi nhưng mới khơi na resort về phía thà resort về tầm hôm cái liền chúng bà sân chỉ dương ở thưa đôi hạt tê sự phía phần môi sát dương còn ở thưa tê môi nó còn nắng đã chung thời đi gió nhưng vô thao việc toàn bên lại cái này cục còn chúng về đây mà nữ mà lên cái tàu ca ấy cái tàu ca sọc cổ phiệp cố tầm khán cứ sọc cổ phiệp sọc cổ phiệp bên miền từ tour ban tam phân nè còn mưa ta ô đầm bón nắng sát đó còn từ tour ban tay bà sân thì chấm này ở hà nó còn nắng ót là ô có việc ót sáng xóm này hai bữa sân chỉ máu miên là tê sự phiền môi bản năng cà riệp chom xem xem vừa ắt cục lẹ khán nhưng cái là vừa ắt sạ xong chỉ resort chẳng cà bằng cà resort ni láng bầm ôn máu nhưng thưa láng nó không đây bảy rồi hạt ta chuyện ní về là nè là ngon cái máu chọn nhám phải chơi chọn nhám phải chơi rồi đâu ná có miên hộp à miên nâu miên đô miên tổ lên miên cổ lên miên là máu miên phải chơi đại dương riệp chom nó không ní bài hai chỉ một thầy một chẳng có chọn máu nhám ôi từ nước đó là ô trong mang lại chơi lại cả nát thom chết tàu của phong chân ngang green resort từ đó mà đó thấy miền mon miền ấy miền mon miền tia miền cô ấy nữa cả nắng cứ dường trăm luôn này tiệt bản chứng con máu con hốp miền miền lại cả nát sờ bát được biết bà lại vậy đâu bà lại ô bà lại vô mau vì nào bà lại cứ đâm nó con nông nương tiệt và ô con trong là thọt ca ca miền nó con nông nương tiệt ai dường vớt ca nó đi chở nhưng mà vừa bia chiên đỏ bát à bà con là ca hay dương riệp chom chỉ xuân ca là biếp đôi phnom penh miên là biếp nắng hái dương miên là ca viên ca đôi ca ở chuk rot ca vô lai dương miên tràn vô nhưng mà tôi lo tới sổ kê đây đây cái này giống như khơi viên ca thông thông sạt mỗi phnom miên tắc miên ca và miên phai chư miên phở lá cái ti chạp ở rau mình tên chà họ chỉ bị xe nước cứ tha nhiều đã còn chơi mau green resort cứ tha quạt ở mà đó thì nít chàng thom mà chia từ chè từ chân từ chơi chọc chân nôm miên tắc ô chà hai miên tre lồng hai miên phô chuyển nhiệt than ở vậy đã sầm khán cứ à ha đã còn từ tua tiền cứ tham chia à ha đã thom mà chia chà còn từ tua ban sầm bát từ phía lơ chỗ này à ha từ tua ban sầm bát từ phía tầng ca luôn nữa nhưng ban refresh thì môi đang thom mà chia
mùi ở vậy đó sầm khán đấy con mà lên hay là tu ba một nân gì vật ở vậy mấy tấc một nân gì vật này con này đây là con mao chứ ô cái đam từ nám là biếm nè đam lại chơi là biếm nè cái thứ châm sát là biếm nè chẳng phải là con mao ấy con từ tu ba một nân từ ngon nó vô từ vĩnh sầm nhạt phơi lê tẹt rồi trẻ con trai này không có miếng chồng ngõ được nhiệt đá tẹt tôn cho mùi nâng mua này ở resort mùi nè miếng mua thà green resort mua là hai đầu bấy tấc ban chị đã mua thà green resort vì biết là green vì miền này từ lâu từ lâu cả para nó còn lấy sông bay tập lớn cả dương para solar farm dương bông chỉ mỗi nâng lớn rót vào dương chỉ nuôi từ đó lớn rót vô resort mỗi bây giờ cao lớn chưa chẳng dương riệp solar farm sản phẩm cốt cung lớn nó tin năng phong anh đang còn green nè dương phở lạc nặng phong chết bà hay resort này vì chất phnom vì miền ở đam chơi vì thôi mà chết nói phong mặc luôn anh hay những cái đá ca riệp trong từng ngõ nâng vì cắt vẫn thôi lơ à cam bổng pôi cho là chẳng bàn giờ đã chung green hay chia resort rồi. Trẻ khách tha nước nông về bạch bòn ní nước nông bờ tây cam thiệt bao nhiêu cầm bông cả mình tha tay nước nông bờ tây cam chia còn đôi chi nó là bị phục lộc tại mố cầm bông tại chỗ bờ tây chung mùi nắng bệnh ha chung mùi covid tha ta vì sai ở cho nã prop đôi chi nơi green resort nơi khai cầm bông chín nắng miền phong papo dạng nã đáy rước có ai chia ai nhảy ban tha chia áo cà đa để tết chung pu nẹt bên địa vô sai cho nã prop môn tập bóng bây giờ miền bảy hà covid tập bóng máu bắp nhóm có chua bảy hà nẹp xây cái chua bảy hà được cái này bây máu bliem dương ở đằng tha cà riệp chom vào dương là mấy tốt là biếm mà chị và nãy rồi cả nước nhóm máu bliem cầm càng nghe là con nói nhóm bạn đo cầm càng nghe trên bài giờ sai sắp học sắp hết rồi miền này là bỏ cam có dương cầm càng nghe dương miền mà rồi nhé nhóm đo học sắp nè tục sai sắp nè ban phải chứ mà tất cởi máu nhóm mà có chấp đam ngược lòng mình là ra nhóm mưa khơi tha bây giờ covid nè là ngon cái nếp chụp lụa tại nhóm lụa nhưng nhóm nó là lụa đọc bên nhóm nó là lụa nhóm bọc bê covid cái phá áp bị vọt nhóm bọc lơ ca áp bị vọt đọc bê bọc lơ ca áp bị vọt khá lắng à tê chôn miên tùm nục chất à tê chôn miên tùm nục chất à ơn ấy đằng ơn ấy sao dương phương nó không bê covid chẳng bà dương mau ấy, bay cả hai muốn ăn miếng này chẳng nhưng bóc lơ ca áp vọt khăng đập bê lơ ca vọt khăng việc bay tới chia dương lũ đá chừng kì miền bê muối ở à, ngày sau ngày tết cứ đang là mình nước máu bênh ốc pi đang bật tụp nhom bật tụp rót ba ốc pi mà cứ mình nước mà hai dương lũ đá khăng nó bê là covid để ra việc được khử gần sập bê covid chẳng giờ mới lại từ dương xưa ra cho bà sân chỉ cái khung dương nó không tia hay khung nó không resort vô mùi này và khung nó không resort đấy đặc biệt nó lại đi với spa với tự liền mà nước máu với ớt pa cái này dương áo tao chưa có lại dương từ tôi ca chào đó rồi lang mình đây nó không pe covid chà chỉ cả pe pro tha tôi sẽ chôn cái đôi chị sẽ chôn mình đôi chị nhẹ đặt quạt cho chị lùm hè chà phía chỗ nó không cầm lòng pe covid đấy cứ quạt ớt trong nước tia hay ớt trong nước tầm mà lại như trong trong sốt dốc cho là các bọn sốt hay vậy đã sầm khán cứ thay dương mà đo tận đây ní cứ miên oxygen chà miên mà lúc tới chạy tới chân tới chơi hay vậy đã sầm khán từ tôi sẽ bà cam chun quạt bàn lò chà chẳng quạt ai thì lệ luôn ai vì ca nghiên nâng vì ca mà miên nhớ bỏ quát một tí tăng đi cứ bật chỉ lo mình tên hay áp chân ai phần màn vì tí cái đông không quên tì chết bờ lâu nhóm ba lán pi màu phần đá bà pê hàng mốt nhóm cái đá dương chim mà màu cả lá được ra lâu à plau chop cùng luôn green resort giống về chỉ plau bọc cửa xuống để vừa plau nước plau thùng plau cửa xuống thoải mái ở plau này về cho lon cắt vì bà dương mau bị nôm pính khua sả lại phám đo cả lô lại học sập miếng sa tu mỗi nhà sa tao từng dương bọt về nhà plau nâng máu cứ dương ở việc plau cắt hay plau nước thơ cửa xuống hay thoải mái chừng khua mà đo mà phơi bám cả lô đo ti luôn sập thôi hấp sa rồi mía chân bị nâng máu mà phơi pi cả lô tiết việc plau nước việc cho pi ti luôn sập thật khó tứ khát của sạt chúng nó không lơ đong lâu nó bị miền rum thì than bờ tầng dưới miền green resort miền ở tức là sẽ bớt miền rum thì than trọ liền chẳng lâu ní việc chụp lâu sạc đàn được phố làng hay dương tàu khai phố sát lượn cắt chà cái lệch mà mơ bị sai ở cho nạ trọp nó không có tay cầm chìa bỏ dương phải chụp bón để tôn cho mùi nâng nhẹ đại quạt rồi vinh dục đôi chìa quạt vinh dục tên lơ bổ rây vinh dục tên lơ đầy lô vinh dục chà đôi chia ở sầm nòng ở kia bên chị cam ấy xem xem ta hay là bài tết ban chia lô kim hứa sầm loại chất đôi chia miền ở bài tết đã chuẩn đường tắt chất ao lô ban chia lạc nạ chia đầy lô phong chia resort phong
tâm bất tới nhôm chia đây chồng ca làm hai cái này bia còn chơi mập này mua gì thì mua ao miên mà cha chỉ cá có miên chỉ cá nên nâng luôn này mẹ làm hai con này hai do tôn nâng do mà chủng rồi lơ ca vị vô ỏi can lọ tham tiền thì pí nhôm trong vừa bài này nhôm ớt vừa buffet à kia mình để cam ớt vừa teo là về luôn tại sao ấy vì mẹ chưa chồng niên bao nhiêu nhóm cho chất vì sai cả gì cam chắc nhóm chân này à vì sai cả gì cam à tập năm rồi nhóm ban riệp chom nắng ao việt tư chia lại cả nãy cả sẽ tê chó chắc nhóm vô là cả sẽ tê chó vía bên nhá bên về đường dương á dương dương vừa việt tư mấy ở đó ra tôi xin nát chi hai nhóm mà cho chất lâu là biết mình chẳng chi rồi nông bên nhá bà dân gì máu cũng buồn vô bay nông bên như máu đó bây giờ nhóm sắp chất chi màu để làm bay kê nhận đang thấy nhưng mà lớn láng tầm bên mình ta tới cao bên các bạn rồi ngay gần chẳng tập chất với nhau bà cho chất nó nặng hay nấc về đó là rõm dưỡng đất đó đất mới biết là hột bà hay nhóm cho chất màu bài năng viết đi sẽ làm mốc á bà hay nhóm khơi nha nằm bên miền bong bong gọt vừa à vì sao cho nó trọng bài cho là với anh đây lâu ấy cho nó dân nhóm màu ngày gọt thì chẳng ở con trai nick nhung của trong xã su bản to tiết tiệt tôn cho mùi nâng trẻ tháp rồi giao đài ở tại trường được bao lô kim hua bàn tinh nơi ở cho nạn tro bị lục tới thật tá con tụ ban là tháp rồi giao ở bảy class bị lục đấy con tụ ban là tháp giao thì tinh này nè à lời nếu dương được dương chập đam được bộ dương được dương nuông con mà phát được bớt mùi thay dương thua được tinh đây lố làm bay tốt vô chuyện này dương thua được tinh tét làm bay tốt vô chuyện này như cà ruột nấu được cà chua vì ở trong nhà trọ bị miễn trừ nào chứ ngài à bài này còn vì chỉ ở trong nhà trọ mới đấy hay sớm em nhóm chúng ta nhóm tôi đây chấm cà lồng hái thì mỗi việc con ai cho tôi bán phao bay thông thông thì mỗi bà sân chỉ có dưỡng nam tận nam ơi nó lỡ đây nữa con ai cho tôi bán phao bây giờ nè chẳng phao đi tận nam mà cho nam vàng on cho lo pi mà con tàu bay con này non đây mà phong này bà sân thì dưỡng tiếp dưỡng tinh tia nó bên tầm lấy bay mơ được buồn mến dưỡng chua bàn mà khai pi rồi bay rồi chẳng việc hạ bài thì pí con ai bán phô pì cà chua tia nó không có thơ tia nó không đầy vào con nó sẽ đẹp chua lại nhiều chẳng có chùm nấu vào con ở bài tiêu đây thì bây con ai bán ca sẩm rạ làm hai luôn này hay nâng bật hai mua tiết cứ bê là dương riêng trong resort dương mang xa tới đây vào con nó cứ bán nằm lại phù chẳng có chuẩn đánh được cái này hay nhóm cái đá đứa chị đây lô đấy kia cho bà dương đam tầng nam tới việc có bán tầng nam bà đào nó gần hộp đai mồm ta thôi mà đá đây là miền tận nam miền ấy biết thay chứ biết a tới mười tới ca tóc tay nhỉ chẳng hay nhưng cái đó cho con vô tận nam lũ nè nè lũ ôi nhiều mà lên nữa nè chẳng con ai lũ nè nè ba chân này hay có nè tết nhật vào bài dương miền ca điệp cho mà ôi đôi chị sẽ ba cám nhưng miền sẽ ba cám mà crom hôn vi dẫn phám sẽ mẹ tụt tua lư ca đám đọc miền crom hôn môi tiết blue sea farmer chẳng crom hôn nâng cứ sẩm đẹp từ tua lơ sẩm bá cam lơ ca thái tổ hay dương miên crom hôn mới tiết sẩm đẹp từ tua tinh phò miên crom hôn mới tiết sẩm đẹp chân này đẹp phò nâng bật dân dịu vị trà hơn đấy trà ta lục kim hua bắt đầu thiệp nghi xua dạng nạc khác đó là tệ chôn đã quật tinh ở chọn là tao bỏ lục ba vậy vì rúa cứ đôi chị quật vơi chị cá đinh bạch thử nhà là thơ chỉ ca khát thiện trở hơn con giờ con tinh đây mà đâu mà hỡi con tự thay toan luôn này con tự đam luôn này tự ca thay toan tự ca hổ tiếp ra luôn anh cương chạ ca chỉ ca mấy luôn anh đừng hỏi đâu ra bây giờ bong giờ nhẹ thế cả trong từ thơ chỉ cá dương mạnh miên pel là thử chẳng là pel nữa nếu dương cả anh miên chìm cá hỡi coi dương mình bạch thay toan này về bậc ca passive income ở dương là hồi hay vía bình đông nâu bình đông đâu mà cả lại đây dương bảy giờ hát dương miên tận nam trở một tấc vía bình đông đâu cả lại mấy vía cắt mình thôi chùm này rồi cho bình sinh giờ dương miên đây đo bạch tà dương thử phở trạ to mùi dương thử pra crom ca nghĩa đọng nẹt đầm bay sầm át hai toam lưỡi đây những chị bình chàng dương thử ca miên tiếp xa đầm bay khóc bờ rét mùi dương bà xa cho mùi dương đầm bay lụa là tập hồ chẳng dương thử ca tiếp xa nôm chênh vía tùm hôm đây đo bà ta môi hay đây là đo bà ta bóng đam nó phù sạp mà nẹ tiết đam nó của bông thùng mà nẹ tiết đam nó tài cao chẳng vía
viết ba trong ca đặc chun đọc pel dương nè nè nhưng mà viết chấm tiếp xa còn đâu nè rồi mẹ bom ôn mà lên nè nắng hoa từ nam nắng lụa nè nắng miền nẹt hai tóm dân nẹt hai tóm dân prao từ nẹt bị chạy cái tê đã chụp ba luôn dân miền ở crom ca nghe bị chạy cái tê bởi dân chụp ba luôn lục cụ bún niên pet túi quạt chiên để dụ nay bị chạy cái tê dân quạt bị chóp ba nhà bắt rước hôm nay bị chạy cái tê chụp niên khang nó bị tê thái rước vào đá bị tê niên quạt miền bọt bị sót dân quạt máu dân ở trong ba chụp bờ đẹp xây bờ làm nẹt hôm nay vào dân thì bom miền đây đọc hát bom từ bờ nẹt bị chạy cái tê mà nẹt mình nẹt miền đây đọc hát nẹt mà chạy cái tê mà nẹt tiền trong việc cao thôi dùng này tụi bay dương ao việc hai có cua tầm mình này hai giờ mua tiết đây trạ to chẳng nhưng bờ đây mà rồi hạt pi rồi hạt nhưng bờ trạ to tầm mùi tay bờ cua mà nẹt tiết miền đây đọc hát còn bờ trạ to mùi này chẳng trạ to mua giờ đã bay mơn chuyện nhưng bờ đây mà rồi hạt đầm lấy trạ to không mà hát tầm bay rồi tay bờ dân chỉ quát đây đọc hát bờ trạ to mùi chẳng trạ to mùi việc bay mơn chuyện vì châu mà hát chừng này ao bay phổ mùi tiết ca đằng chùn dương ở trong bánh chùn nà lụa nó không nâng nâng hay phô tầm nắm là lụa nó không nâng à dương màu bếp liếm liếm bàn tay lại hay ơ ơ ra dương chôn tìm xa ớt bà rõ mừng chôn tìm xa bố ta nếp nữ màu nâng tôi ngay chôn mây dương miên nhiêu mà ngay chương mà mờ nè hay dương kết ra bộ mà mờ nè à lo dương bạch kết mà mờ nè dương kết ngay tôi mà ra sao tất chỉ tôi mà ra mà ngay pi phô nè chăng mà pi pòn nè chăng miên pi tàun chăng nè ban mà cái lỗ chăng cái lãi nó chưa cái lãi rồi đọc tiệp xa mùi đấy bà hai dân thơ là biết đấy hai này thấy nhung vô là ở miền này pa nhà tiệp xa lên là ú pa nhà bị chạy cái tế lên là ú à bà sân chơi từ năm mà bọn anh ngọp bà anh ai bật tu mà nó mới từ năm nhung ngọp nhung băng trầm hôn băng lôi ai trầm hôn ở lôi ca từ nia rạp luôn lôi từ năm vào nhung mưa thay ta bà sân chơi chỉ ca dân luôn anh ngọp dân tới bật tu này nè dân bật tu luôn và hay đây nó còn nít bọn đây chưa chìm ca đây kia bàn lại được ra dương đây nó cho resort tại bọn dân chỉ bóng tên chìm ca nó còn kéo đọc hát tại bọn đây bóng đọc hát tam cho nam gọi dùm lại dần dần bọn tên nhà lâu bèm pon đọc hát bèm cho nam gọi ban bài gì mà hát làm một mớn chiên tại bọn dân tên nó còn nít đọc cho nam gọi resort tới hết ai mà cái đấy đây mà rồi được đi rồi hồ trà khen tha chìm phu ở tại địa chôn đại quạt ban tinh nơi ở cho nã trọp đôi chỉ tinh đây lâu nơi đập bom này khẳng công chức năng Green Resort này cứ tham biên phim nghiên cứu năng từ tổ ban được phim cọc đa ở đây xa ta quan tinh đấy năng từ tổ ban được phải chấm nén tại một đồng đây xa ta nên tin này cứ miền cao thì vót sạp trà resort có miền cao thì vót cái đôi chia miền nơi cả năm làm năm năm đâu xem xé đại chỉ phim tiện tiền mỗi nước ngày mốc đại dương anh luôn đấy nước non cầm rật mỗi đại của trà ôi bất chi phim xem mình tên và dương miền miền ở đây trà dương miền tây ấy miền tận nam đi miền tận nam nước luôn luôn tiệt trà ôi hồ, chắc mình tha chấm phua đây đại lô cầm bông tạm miền ca thì vót ní, đôi chỉ lụa chun từ can đại thể chun nó cứ mình mệt đây liên thông mặt đa tề, cứ dương miên đầm nằm sầm tai mặt đầu. Ôi hồ, cha bớt chỉ ở cha mình tên, ní hái cứ chỉ phết tiện tin mũi sầm đạp tất thay là cốt đại ở tại để chun cốt mang tinh đây lô vì Green Resort tới cứ tha cốt mình miên ca phát thấy đại sao tại đây được bao quát, bờ sân chỉ cốt mình toan lúa cả cốt từ tụ ban nó cầm rái thì đầm nằm đạp đầu đại. Cha, ok, bớt chỉ là mình tên. Dương miên chìm nấu bò ra bò đi cô ở ngay cô biết vì sai tới cho ba phố ban phao tận nam ban cái lái anh quất chồm hay bữa sân dương ban vì sai tới cho dương đa tiết ban tầng bảy tới cho cả ban phao tận nam cả ban đầm lái ở cho nè trop cả ban tầm nước máu chớ đầm lái ở cho nè trop vì làng và vì trà là trà ha bài đã sầm khăn là bài đã nick cho ban xạ xua tất can lô kim húa cứ tha tẹt tôn cho mùi nâng phao ở bị bạt trà đôi chi covid bàn tay nó không cầm lòng pen ấy lô kim hua bay tới chia tiền vô ở can ấy đập bay áp vì bọt bàn tay mà can tại làng bình đôi chân ấy hái được đôi can ấy cứ chỉ được đôi can mũi đã tiện tiền nơi ở tại để chôn quạt mau lên nơi resort bỏ dương tràn mình tiền hai con chia ca sầm lần khơi nơi đây lô đài một lồng hai nơi tin đi đài trà ở con trai nick nhom có miếng sầm núi chỉ bàn to tiết tiện tôn cho mũi nâng dương tật sang nó không can thôi tìm xa bình mà đồ vì pro than nè đã quạt trong video có lời bị xa cho nã crop và quạt trong đơn ẩm pi dương tật sang nó không can thôi tìm xa pi lô kim hua đài chân lô kim hua ai chạy đồng lệch ban tết tệ tôn cho mùi nâng dưa tơ sa nay ca vừa tìm xa cho nạn trọp mùi nín nhóm thơ tìm xa nhóm giấy đào vây đào nhóm miền nhóm ăn giấy lơ bia vây đào nhóm miền vây đào nhóm miền biết mấy nhóm giấy phần năng ở đây ra nhóm luộc nông đồng lại phần năng nhóm giấy đào nhóm miền nó nông ngày phần năng này đồng lại phần năng cứ ngày phần năng miền chân đồng lại phần năng tại đầu bê là nhóm thơ ban là sa chân năng đồng lại lơ năng hay nhóm dây cá bật cùng ruộng bằng nhóm thơ là biết mách nhóm dây là biết chẳng
nhóm mắt ơi vậy lơ hè bây giờ bay đây nhóm miền dân p đại dương vậy bây giờ bay đại dương miền dương chưa dương bây giờ là tây chân tới qua đường rồi bị bay đâu giờ rồi bị tôi sẽ nạp sai vào dương đại dương chọn đất nom con và đi phía ở tây vậy dân đôi nẹt lá của tôi bong nhóm khơi bọn anh vớt đi tràn chứ nó ngay đây bọn anh mình vậy ạ sốc chất có mang vậy lực bất chi bị sai mình tên này cứ cà chúc chơi mối đời tranh bị chất nặng bẹ đồ cả phía smart trăng trà ở con trai nick nhóm có chọn đăng bản tham tiết tiện tôn cho mối nâng trà chấm pua cà tinh ở cho nạ trò bình mật đòn chấm pua nè đã qua cầm pông tạm biên thay bị cá anh như vậy ban tha bông pon như môi chấm nướn cứ quạt biên thay bị cá tam cầm rật nè khai tới quạt biên thay bị cá cho ra nè khai tới quạt biên thay bị cá tinh chứng tha ta quạt cua tài tinh nơi ở cho nạ trò bẹp na đập bay bình chiên hai nỉ phơi đưa cô tinh ở cho nạ trò bẹp na đại tử tụ ban nơi prạ chấm nén cầm ao quạt tinh ở cho nạ trò nô hái cứ khạt bóng trà nhóm con là chỉ nhận vừa vì sao cho nạ trò môi đài vận tay nhóm cầm miên là ca vô khơi clac clac bờ sân chỉ dương tính là cho nạ trò hiện chớn dương mưa là đôi là dương trong ban là bị mạch luôn dương dương trong ban chỉ té rồi cả dương trong ví dụ chỉ đây rồi cả dương ví dụ nó đây nó không cùng ruộng con mình hát té bọc lưu được bổ áo da cùng ruộng tâm bạc lang sầm khánh mệt tinh đâu mưa này mưa mà cha cùng ruộng ta quạt vừa bật bạc cát ót con vậy vừa cát ót ấy cát bà sân chưa cùng ruộng bắt đam từ bốn vì tu lại chân từ tây nhà chặt đam từ bốn lên đây ai ta mà cha cùng ruộng nó cho ba lúa tây nhớ đây chỗ này hay anh đứng bên dưới tinh cùng ruộng ai bà tinh đấy nơi tam đồng bón nhưng ra bà dương tinh nơi chung bên thì con không tinh vậy đó ngay chỗ này nhá thì bố bà tây dưới việc cùng quân áp bị bọt con bị tẩu bị chân tinh chung bên thì con không tinh cả đời rồi vì sai đây là ó nó không phải ba giờ bón nhưng mưa khơi thì sao cho là trop chơi chậm nãy môi đầu là o clang bầm hot môi là hai đấy bờ tây dương ngày nay có tới bờ tây gầy đôi bờ tây áp bị bón đến bờ tây hai dương chẳng mà rồi cái lỗ má chung bên con ấp ngày chẳng chỉ bua nhóm đưa vô mà rồi cái lỗ má chung bên con nó áp bị bón ấy con bây giờ yệt mình em nói tay nhầm cho ngộ à là biết chẳng tập bây giờ là biết chẳng đó nhưng cái là nhầm thơ này về sao rồi hay là bom ôn từ tinh nè các bạn này dùng khánh cứ bom ôn mưa cùng ruộng ba lô ọt hay bỏ cho ba lô hết vừa đó chuyện này nhỉ trà ta sa ban na tới đã ai bật xa ơi ở đây để chôn quạt miên chùm nửa tục chất đập bay cùng ơi quạt tinh ở cho nã trọp luôn tới miên hai nỉ phơi tới ngày một nhưng đôi khi mình ai nay non ta ban na ban ấy mình đã bơi vậy đi nhưng đó mới ra cùng ruộng ta cùng ruộng có ba hay cùng ruộng nó miên tôi làm sai bài mạch nhưng mưa chưa pi cùng ruộng mui nhưng mưa chưa bữa nay nhưng mà ai vậy đẹp bóng bóng bàn như bạc bò rồi còn tầm cán nhóm vậy bị luôn nhóm lọ cùng ruộng nhóm chẳng cái vậy bị luôn mui lọ miên làm cha cùng ruộng ấy mưa chưa bà hay bà nẹt tinh có che mưa tiết mưa vô anh em có bị ra chà nếu chúng có trong xa xua tiện tôn cho một nâng kỷ niệm sọt bình bật đòn thả ta ở trong phố kỷ niệm sọt nâng miên ca áp vọt dạng nạ đáy từ phần màn cho năm từ một tiền nhóm phơ ban ca cùng ruộng bà nhóm nông dạ bê đọt cái này nhóm cùng nọt đọt cho năm nâng ở hai nâng ở hai nâng nâng miên ấy có là miên lại dùm ra lầm hai miên tuần nám miên phở lái miên cả lái châm sát miên cả lái cầm san miên xa miên giả la riêng miên tí phên giấy đó nhóm đừng riêng trong tầm bọn nó ngồi xa tầm ọt bật đá nhóm ai nhận thua hai môn với cả dứt nhóm mà toàn đang ngày mưa giả nộp tiếp bật là nhóm đừng không prăng vừa hoàng ai nhóm cũng vừa mà chậm nọt môi ở xa tầm bây giờ tiếp cả tiền hay ở bom ôn ác mà lên mà dùm ra làm hai to bà thật ta lô kim hua ở đại chiến sạp nực này trà green resort ai chạy làm lệch bán tế thà ta ở tại chốn quạt cua tạt tinh nơi được tinh ở cho nạ trop được cọt phơi nạ cho nạ trop tập hết nát đập bay từ tụ ban nơi cầm ráy đã có từ tụ ban chập
bà cho nè trop là tôi ban cầm rải chắp nhóm tôi chỉ mưa đó tôi chỉ mình lương cái này bà có tên đây lo dạng on bà cầm ruộng làm bón cái tàu cá áp bị bót đấy bây giờ đánh man lương rồi bà có tên tía có ai đã chua lo ban cho nồi chưa bị chạm từ ai bà có tên phân đấu có ai chua ban được tại bà tên nhà là biết cho nè trop là biết nấy biết thấm mẩy nó có nông bờ tây cam chưa dừng hoài ngay viêm muối không trong não ông kia đại ở đây à cho nè nó ba bì gió rồi ngay nó viêm cặp bông ngập tùm lại xanh xanh nhưng tùm phần này dương mưa đại ta à tây chôn cô đau nó không bị sai à cho nè trop cùng rôn muối nó à tây chôn cô đau chia nè nè bỏ tây chôn cô đau trăm ta nó không sọc ở đây à dương vừa tút muối ở miền ở khéo sọc mà cho đấy viên nông miền cầm rạch chân cầm rạch nông sọc chân cầm lại đây nó viêm cả nó cầm rạch ta nhầm vừa à ní viêm cầm rạch muối đại không sốt cỏ miến, à cào sốt cỏ miến. Trong những riệp chấm mà đẻ bây giờ nó không lấy miến là riệp tôi tu nhiều kẹo sốt, tu nhiều không sốt tu từ. Bà hay à cào tôi vừa là riệp lấy dương, à cho là tôi dương ai cầm nọ bàn ở đây bây giờ lại ông lươn tập phân nào rồi. Bà đồng bón đang bị áp bị bót lươn, rồi có việc chấm cả lại nhà lóc áp bị bót khang móng, việc tu là ông có đường pi bay rồi đó, tầm lại đây. À cái lại cái dương tinh tôi có lại, tầm khán bom bom. Mưa luôn này ha chấm nói đôi là nông bình trung bình thì con nông bình chưa dương trong bàn đây ba lùm hai mà nè mong đồng phải liếp bây giờ và dương trong bàn đây biết thơ ca món ủ xa cám chua lại nè rung chạy ấy nữa đồng lâu chia lịch bốn lịch bày rồi vừa rung chạy với tôi cho là rung chạy mong đồng phải liếp và chẳng dương luôn này đôi nhóm đồng bón tê cho bàn đấy nhưng mà thơ của vùng chân nắng thời gian của vùng chân nắng nhưng cái ra viên miên tầm mùi viên tầm mùi mấy và nhóm thơ là lấy việc bán thùng học ca miên giờ ta và nhóm tao của pot hai chơi cùng ruộng nhưng mà toàn miên lại cho liền thời gian của pot viên miên cái lãnh lên trời viên a rồi lẽ cả nãy toàn chiết viên sầm một ấy trời vẫn bờ nơi lấy nhưng bàn mà trời hay cho đó là yên hay là sẽ pel co chơi được bón tê cho này vẫn bờ sân chơi kêu mau sầm nặng làm hai lấy từ lên nhà núi lộ chúng mình nhâm rêu vô nó kỹ càng. Ta lô cờ kim thua a chạy đồng lệ ban tế rồi có miên ca vô khơi dạng nạ đá tẹt tôn cho mũi nâng bị xả chặn ở trọp nó không có tay cầm chia được bao dương a chạy đồng lệ tật căn ở tẹt chôn đối chia tôi sự cái chôn đại con trong mình để vô ban tế tha quạt cua ta sầm rải chất tinh đây lô quạt cua ta sầm rải chất tinh te rồi có tinh nư ở a chọn nạ trọp nam mũi đã a chờ tụ ban nơi phạ trầm nén chập phạ trầm nén chập miên là dương tinh te đó bán tem mà nó rưu chua và đây vào đây lâu bò ấy nhôm cái ta bây giờ tập hết muối biết bò bán giấy nhưng bán giấy là te rưu ở đây lâu đi nữa bạn buôn giấy nó bán cao kia mà biết cả muối đây lâu cả muối te cả muối con đô cả muối còn mẹ tạm giáo riêng riêng luôn và cả chuyện đánh tích này rồi hai bờ hứa cho nè trôm nó dọc mái giấy keng này thì buôn phải chia chôn mái miên tùm nô từ lứa đầy cá tên nhà cho nè trộm tục phải chia chôn mái à rong chân mà ôi giờ mình lôi ô tình đầy tội dân à cho là tôi bạ kén à đôi vì say nó có mai dân mà covid ấy nè nó là tinh ca lụa đây rồi mà nè vì kén muốn vốn là mình tích ra là bây giờ nó tinh lụa con mà nè bà nâu ngày muốn mất tẹo mua màu vì sang cặp bùa còn màu khơn trộn vì nhóm có đã bỏ nó sang cặp bùa cái sáng đây nè hỏi nó đi lụa mất chẳng có đã biết đôi chứ ọt miên covid ấy bỏ ba chứ mà nước màu nó là màu lụa bẹo mà bẹo ai mà nữ cục này vô là ba nhà cứ chơi học ca đây khủ khủ toàn tại vậy ba nhà cứ chơi học ca đầu tiên con chụp ba nhà miền nào có đại tranh tinh đây được không cô con cái đại chơi học ca ở trong viên miền cang này về toàn đồ là miền ca tinh lụa tinh lụa tinh lụa về cang này ấy bật chế bật thế mà dân nghĩ cang này bố về tầm nô tao chờ này đi say nữa tao chỉ lấy mua vậy này nhìn nghĩ chẳng chẳng tinh ấy cái nào đà được hay tà dương bạch chứ bạch chết chở nè mẹ ớt kết ấy chở nè ta tên chặt đây hay tục coi chân anh ta tên nhặt đây dương thôi ta đây chở ca đây ấy tục cho năm tháng bẻm con cho năm gói một con mở thì chết á lối đây chở ca lên miên á à, tên đây vô lối mà mở cho tên đây bán á đôi nâu của rế mà hát ta mà liền mà cái rế viết mà nâng đọc mơn vòn nhầm xuống đây đam tà nám á đây thơ rẻ vì miếng lại các thu chương năng này và là chìm chùm chân đọc mơn vốn mà cái đấy mà rồi chất
chất mà rồi à. Chắc mà hát ta cho nó cao dần mơn ta mà liền. Nó Việt Nam gặp lại. Nó hay gặp lại. Nó không ai dưỡng nó thua. Chẳng đập bi bay cho nam tiết lên mèo cả tên đây mà hát mơn. Bạn vừa nói với chú đâu. Hai phê này phá lòng cho chứ bọc bọn hát vì sao là đầy rọt. Chẳng đập đây vì tao chứ là bọn nó vì mình cầm rất. Ta là bọn nó mình cầm rất vì tay à. Lại tao lại tao. តែអរគុណច្រើនគ្នាថានេះខ្ញុំទទួលបាននូវចំណេះដឹងជាច្រើនតេតតងជាមួយនឹងវិស័យអចលនទ្រព្យនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាក៏ដូចជាអចលនទ្រព្យនៃទឹកដីខេត្តកំពង់ឆ្នាំងនៃក្រេនឌីសតគឺថាទទួលបាននូវចំណេះដឹងក៏ដូចជាទស្សនៈពីគឺមិនកិត្តិយសរបស់យើងចូលរួមនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះគឺចែករំលែកបានក្បោះក្បាយនឹងច្រើនមែនតើចាជូនដល់ទស្សនិកជនអរគុណច្រើនចំពោះលោកគឹមហួរចាដែលបានចែករំលែកនូវបទពិសោធន៍ដូចជាទស្សនៈល្អៗត
mua đã chia sẻ phần đầu tiên này Green Resort trà thật ta miễn phí bệnh ấy trong trời thì cần tôi sẽ chuẩn trà thì trong trời xong bao bao ngọt này viên dục lơ ở trong nạ trọp mưa là khúc chung rồi dùng của nhóm nhóm đi cầm bánh ơi bao bao mưa tí muối cứ bao bao mưa bà ta ca bà cát cầm rốn mưa một trang cầm rốn chú bà bánh à đạch nhà chết bánh à vương cầm rốn với trẻ ca đây bánh ta à đạch nhà thơ ca nghe nó có nông cầm rốn nó thơ biết mẹ năng gì hả đăng chẳng chọn tinh cầm ai khát mưa mưa một trang cầm rốn mỗi tiết bà dân chỉ bao bao tinh tía tới ngày nắng cứ bom bôn mưa thì tăng mưa cầm hôn nâng tay hay nhóm vừa à cho nè tro muối mà bán thay mày tầm vừa cao thay mày vậy có à model bán nắng model business bán nắng vì muốn ăn miên này miên là thứ tiền là ven đầy lô condo apartment thứ sai chua là tại nhóm năm thứ bán đấy nhóm chua tha nhóm mưa khơi tổng mốc ven như ai ra đồng rau cá khơi chẳng hay nhóm riếp chom ai mà nữ cúc bát bát chỉ vẫn chẳng nhóm cái đa râu đạp pel và lìa pel và lìa đây nhóm thơ tranh là đập hòn máu còn vô bán à nắng việt tàu ấy bị ô tô ấy và chào con trai chị bolo kim hua chào đã bán bắt đầu chị kể từ vô chơi luôn nước nông cam thì vệ tịch cả cho nã trop đã bỏ từ tuổi diệt nế nước nông sập nà đi con trai chị bolo kim hua chào từ tụ bàn được phép chụp chơi là bị sai cho nã và con trai này nhóm có con đó là sao vẫn nước bo từ tuổi diệt nế ai đừng cầm ca nghe từ tuổi diệt nế đại ban chơi nhóm chỉ việc mình kết du hay mau miên là chậm nạp vào đóng nơi cái lại thôi nhóm đại cô dương của cung là thưa ai nhóm đang không trăng thưa tì tăng mui ní ở khai tới chia tì tăng lùm hai mui đại đôi chào bay đại nhóm giấy sầm ráp chia cả đô đau bom vô nằng ngọt nia nằng con ông vật tì cam chia dương nằng con ông khai của cung chăn và dương ngon đại và ở cung chia ở cung chăn chào ở cung chăn tôi sẽ cho chị tìm group này chị tìm một trái nè này cam vịt thì vịt cá chả trop các bạn chị đã tìm mình chọc hỏi ở con lục nè đại bàn tam tam test nè cam vịt bò dược nhóm với một chút lục nè nó sắp ra cào ấy tam pe bị liền nằm máu đã đài nè bên này dược nhóm luôn tại trong càng nghĩa nâng vịt mình kịp vú chả xong ở con nâng xong group liền